إن الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ДиъолгӀа жуз, кхоалгӀа сурат, сурат Али Ӏимран. 130-гӀа аят. Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Сийлахь волчу Ша. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة واتقوا الله لعلكم تفلحون. ХӀай ийман диллина болу нах, аша ма яийла риба, أضعافا مضاعفة, эшам беш, тӀе а детташ, цхьана хенан дӀа а тоьттуш, шаьш делла долу декхаран. واتقوا الله لعلكم تفلحون, АллахӀах шу кхоьрийра, шу шаьш хилархьама декъале. Дала дуьххьара хӀара рибах лаьцна долу аяташ, хӀорш Дала шина аяташна юкъе дехкина. Вай селхана дийцира Ухьудах лаьцна болу тӀамах. Ухьуд тӀамах лаьцна дийцира вай селхана. ХӀара аяташ дӀадевлча юха дуьйцур долуш ду эцу Ухьудах лаьцна долу тӀамах. Амма цу шина аяташна юкъехь ду хӀара аяташ рибах лаьцна. Ӏеламчу наха и хӀунда ду боху, иштта цу тӀамах лаьцна долу аяташна юкъе хӀунда диллина боху Ӏеламчу наха хӀара рибах лаьцна, хӀара дукха чӀогӀа доккха къа хилар бахьана долуш. ХӀара дукха чӀогӀа ирча къа хилар бахьана долуш. Дуьнен чохь риба йиъна волу стаг, иза эхарт дийнахь коьртах хӀума тоьхна волу стаг санна, техкаш Ӏовдал стаг санна, гӀаьттина вогӀур ву боху. Риба ша хӀун ю хьуна аьлча, риба иза ю, масала, ахьа нахе кийла кӀало я кийла туьха ло, я мукх ло, я деши ло ахьа, я дети ло ахьа, айхьа луччул. Амма айхьа юха схьаоьцучу хенахь кхин алсам схьаоьцахь, айхьа деллачул кхин алсам схьаоьцахь. Иза риба ю, аьлча айхьа елла йолу хӀуманна тӀера тӀе са а йоккху. Я эцу кепара нахе гад декхар ло ахьа, масала, 10 туьма дели ахьа, бутт баьлча цхьа 10 туьман 1 сом схьало олийла ахь, я 11 туьма схьало олийла ахь, башхо яц, ахьа и тӀейоккхуш ерг иза риба ю. АллахӀ Дала иза хьарам йина ю, и мегаш дац. Дала сурат Бакъарат чохь боху, вай хьалха дийцира иза, амма хӀинца а дагадоуьйтуш. Сийлахь волчу Дала муха боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. Баккъала и риба юуш болу нах, нахе декхарш а луш, юха цу декхар тӀе ял йоккхуш, и декхарш шайна схьадерзош болу нах тӀе ял етташ. Уьш эхарт дийнахь гӀуьттур ма бац, ас хӀинца ма-аллара, коьрта хӀума тоьхна болу нах санна, техка а техкаш, мухӀарш диттина. Хьерабевлла нах санна, шаьш хӀун леладо ца хууш хир бу уьш. ذلك بأنهم قالوا, и хӀунда дара хьуна аьлча, цара аьлла дера дуьнен чохь: إنما البيع مثل الربا. Цара элира, риба иза йохкар-эцар санна хӀума ду. Аьлча, нахе декхар а делла, ахь цхьа бутт баьлча, 10 туьма деллехь, 11 туьма хьалур ду алара, иза йохкар-эцар санна хӀуманах тардира цара, боху Дала. Ткъа Дала хӀун боху: وأحل الله البيع, ткъа амма Ша хьанал дина йохкар-эцар, боху Дала. وحرم الربا, амма риба Ша хьарам йина. Риба иза пхеа хӀуманна тӀехь хуьлуш ю: дешина тӀехь, детина тӀехь, тӀаккха мукх тӀехь, кӀа тӀехь а, туьхана тӀехь а. Эцу кепара и хуьлуш ю хурманаш тӀехь а. Доцца аьлча, ахь дӀаелларг бен хьаэца йиш яц хьан. Эцу кепара ахь кехат ахча деллехь тахана декхараллина, айхьа дӀаделларг бен схьаэца йиш яц хьан, 1 капек совнах эца йиш яц хьан. Айхьа дӀаелларг хьаэца езаш ю хьан. Эцу кепара деши духку таханлерчу дийнахь дугӀлуг. ДугӀлуг деши дохка мегаш дац. Дети дугӀлуг дохка мегаш дац. Деши оьцучу хенахь ахьа я дети оьцучу хенахь ахьа, хӀинццехь мах дӀа а луш эца деза. Аьлча, масала, ас кхана ахча дӀалур ду хьуна аьлла, тахана деши эца мегаш дац ахь, я дети эца мегаш дац ахь. И ши хӀума юхалург эца мегаш яц, хӀинца айхьа оьцучу заманахь, айхьа оьцучу хенахь ахча дӀаделла хила дезаш ю хьан. Цундела Дала и чӀогӀа даздина доккха къа ду иза, и доккха къа долу дела, и доккха къа дуй хоуьйтуш Дала Ухьудах лаьцна долу аяташ дехьа-сехьа долчарна юкъа диллина хӀара аят. Дала боху: «يا أيها الذين آمنوا», хӀай ийман диллина болу нах, шу баккъала а ийман диллина далахьа, «لا تأكلوا الربا», аша ма юийла риба, аша ма еттийла тӀе ял, са, шаьш делла долу декхарийла тӀе. Шаьш 1 кийла дам деллехьа, 1 кийла дам бен хьа ма оьцийла аша. Шаьш туьма деллехь декхарийла, шаьш делла долу туьма бен хьа ма оьцийла аша. Эцу кепара шаьш я кӀа, я мукъ беллехь, я туьха деллехь духлуг, шаьш дӀаделларг бен схьа ма оьцийла аша, аша нагахь санна совнах схьаэцахьа, иза дан ма ду шуна эхарт дийнахь бале дер долуш. «واتقوا الله لعلكم تفلحون», шу АллахӀах кхоьрийра, шу декъала хилархьама. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, цкъа далахьа, и риба яара Делах кхоьруш ца хилар гойту, шозза далахь, стаг ша декъала хилар бахьанаш бахьана ду, и Делах кхоьруш хилар. Ткъа Делах кхоьруш хилар хӀун ду? Дала шена хьарам динарг Ӏаддитар. «واتقوا النار التي أعدت للكافرين», боху Дала кхидӀа. Шу кхоьрийра цу цӀарах, ша йолуш йолу лур ю аьлла дош делла керста нахана. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, хӀай ийман диллина болу нах, нагахь санна шу шена Ӏеса хуьлий, боху Дала, ша шу цу керста нахана лур ю аьлла далахь, и жоьжахате, ша шу цу чу дохуьйтур ма ду, шуна а цу чу Ӏазаб лур ма ду ша, шу цу цӀергахь дагор ма ду ша. Шу бусалба хиллера аьлла ша шу дуьтур ма дац, нагахь санна шу цара лелош долу къинош лелош ахь. Цундела тоба де, дохкох довла. И тоба дар рибах муха хир ду хьуна аьлча, Дала кхечанхьа эцу аяташкахь ма-аллара, нагахь санна аша тоба дахь, боху Дала. Аша нагахь санна тоба дахьа, шуна шаьш дӀаделларг схьадогӀур ду, масала, ахь декхарийна 10 туьма деллехьа, хьуна ахь делла долу декхаран 10 туьма схьадогӀур ду, амма хьуна эцу стаго, ахь шега декхар далар бахьана долуша, тӀе совнах елла йолу са, и са юханехь дӀаяла езар ю хьуна, хьан цунна. Нагахь санна цо хьуна хьан ца еллехь, и хьуна схьаяла езаш вац. Аьлчи ахь шега декхар делларг схьаделчхьана и хьуна волуш ву. Совнах ахь и делла, совнах ахь и даьккхинехьа, ахь эхарт дийнахь кийрахьа, хьан кийра богуш хир бу, хьан кийрахь йогуш ерг цӀе хир ю. «وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون». Иштта шу хуьлийла муьтӀахь АллахӀана а, Цуьнан пайхамарна а иштта, шу хилархьама АллахӀа шайх къинхетам беш. Аьлчи Дала хьоьх къинхетам бар бахьанах цхьа бахьана хӀун ду? АллахӀан муьтӀахь хилар сийлахь волчу, юханехьа элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муьтӀахь хилар. ТӀаккха АллахӀа къинхетам бийр бу хьоьх. «وسارعوا إلى مغفرة من ربكم». Шу сихлойла, шу къийса а лойла. Шу сихлойла, шу къийса а лойла дика дар тӀехь. Аша ма теттийла шаьш дан дезаш долу дика кханенга дӀа. Масала, Делан некъа тӀехь къахьоьгур ду ас кхана, шо даьлча, я со 10 шо даьлча ма бохийла ахь, цкъа делахь хьуна ца хаьа, хьо мел вехар ву. Масала, Маккахь цхьа мушрик хилла, и воьдуш хилла, цуьнга аьлла: «Хьо стенга воьду?» Цо аьлла: «Ша Мухьаммад волчу воьдуш ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам». «ХӀунда воьду хьо?» аьлла цо. «Ийман дилла воллу ша, ислам дин чу вала воллу ша. Хаза дин хета шена». Цо аьлла, тӀаккха вукхо аьлла: «Ва ислам дин чу ваьлча ламаз дан ма дезар ду хьан?» Цо аьлла: «Ламаз дар хаза хӀума ду, Делан хьакъ ма ду иза, Далла хьакъ дӀалуш хаза ма хуьлу», аьлла цо. ТӀаккха цо аьлла: «СагӀа а дала дезар ду хьуна хьан?» «СагӀа хаза хӀума ду, дика хӀума ма ду, дика гӀиллакх ма ду», аьлла цо. ТӀаккха аьлла вукхо: «Къаьркъа а дитта дезар ду хьуна хьан, къаьркъа мала мегар дац хьуна хьан», аьлла цо. «ХӀан, иза-м шега дитталур дац, къаьркъа шега дитталур дац». ТӀаккха цхьа шо даьлча, цхьана шарахь шорта къаьркъа а мелла, мел ша вуза а вуьзна, ша токкха а вина, тӀаккха шо даьлча, ийман дилла гӀур ву ша элча волчу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀинца тӀаккха тахана ца дуьллу ша аьлла, вуха вирзина дӀавоьдуш, орчо а воьжна, лаг-каг а делла велира боху иза. Аьлча ийман ца дуьллуш керсте волуш велла иза. Кханенга цо дӀатеттина дера, ша тахана дан дезаш долу дика. Хьуна ца хаьа, хьо маца лийр ву, мел вехар ву. Цундела ахьа тахана дӀатеттина долу Ӏибадат хьоьга цӀаьллиг цӀа меттахӀотталур дац. Ахь тахана ца дина долу ламаз, тахана ца кхаьбна долу марха, тахана ца делла долу сагӀа кханенга дӀатетталур дац. Цундела Дала боху: «وسارعوا», шу сихлолаш. Сихлолаш, боху Дала, «إلى مغفرة من ربكم», шайн АллахӀан къинхетаме тӀе. Аьлча АллахӀан къинхетам маца хир бу хьох, ахь АллахӀо бохург дахь, ва ма везара и цхьаъ вахь, марха кхабахь, закат лахь, хьаьжцӀа гӀахь, тӀаккха АллахӀо ва ма везара цхьаъ вечарах хуьлу хьо. Амма нагахь санна хьо иштта вацахь, тӀаккха хьо ва ма везара АллахӀ цхьаъ вечарах ца хуьлу, тӀаккха хьо Делан къинхетаме чехка цунна тӀевоьдуш ца хуьлу хьо. Цундела шу сихлойла АллахӀан къинхетаман тӀе боху аьлча, шу сихлойла АллахӀан муьтӀахь хила. Шу цунна муьтӀахь хилахь, тӀаккха шу хир ду шуна шен къинхетаман герга. Аьлча шу сихлойла ламаз дан, аша дӀа ма тоьттийла, марха аша дӀа ма тоьттийла, закат аша дӀа ма тоьттийла, сагӀа аша дӀа ма тоьттийла. Шайн дита дезаш долу къинош, шаьш дан дезаш долу тоба аша дӀа ма тоьттийла. Шаьш Делан некъа тӀе къахьега дезаш хилар аша дӀа ма тоьттийла, хӀунда аьлча кханенга шаьш девр ду дац шуна ца хаьа шуна, боху Дала. ХӀинца сихло. ХӀинца сихло, «فليتنافس المتنافسون». И къовсалуш берш хӀинца къийсалойла дика дар тӀехь. ХӀинца къийсалойла уьш, хӀинца дика дар тӀехь. Иштта къийсалойла уьш гӀониг Ӏаддитар тӀехь. «وجنة عرضها السماوات والأرض», иштта сихлойла шу эцу ялсамани чу даха, шен шоралли йолуш йолу стигалний латтаний санна юкъахь оццул йоккха башхо. «أعدت للمتقين», и ялсамани е ма ю, ша лур ю аьлла, дош делла, АллахӀах кхерина болчу нахана. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, хьо сихлойла дика дан. Хьо дика дан сихвелча, хьо АллахӀан къинхетаман герга воьду хьуна, тӀаккха АллахӀан къинхетам хьайх хьарча а хьаьрчи, хьо АллахӀан ялсаманан чу воьду хьуна, лур ю аьлла йолу Дала дош делла. «الذين ينفقون في السراء والضراء». Церан сифаташ муха ду боху тӀаккха Дала кхидӀа? Уьш бу уьш ша нафакъ луш, сагӀа луш, закат луш, في السراء, аттонехь а, паргӀатехь а, والضراء, халонехь а, кхерамехь а, дийнахь а, буса а, шаьш къен болуш а, шаьш бехаш болуш а, шайн аьтто болуш а, шайн аьтто боцуш а, даиман сагӀа ло цара, даиман диканиг до цара, халонехь а, аттонехь а. ШолгӀа сифат хӀун ду церан? «والكاظمين الغيظ», шаьш оьгӀаз бахча, шайн оьгӀазло кийрахь сацайо цара. ОьгӀаз ца вахча санна гойту цо ша. «والعافين عن الناس», кхидӀа цуьнан сифат муха ду, бусалбачу нахана къинтӀера волу иза. Вай хьалха дийцира, цхьа стаг хилла, элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ялсамане гӀур ву аьлла. ТӀаккха кхин асхьаб а, и хӀунда гӀур ву те ялсамане хьажа вахана, и волчу буьйса яккха. Амма цунна ша чул совнах цо Ӏибадат деш цунна ца гина, ша чул совнах даьккхина ламаз я марха я кхин диканаш деш цунна ца гина цо. ТӀаккха шена ца гича цо тӀе хаьттина-кх, хӀун бахьана ду аьлла. Цо аьлла, ша цӀаьллиг цӀа буьйсина дӀа ма ца вуьжу, массо а чу бусалба стаганна ша къинтӀера ваьллий бен. Шен дина долу гӀийбат, хетийтина долу хала, я шен хӀума лачкъийнехь, шена ца бина болу цатам, хетийтина хала хетар доццу аьлча, ша долу хӀуманна, массо а чу шен хьокъанна, бусалбачу нахана къинтӀера ваьллий бен дӀавуьжуш вац ша. И хӀума Дала цуьнан чӀогӀа сийлаллехь айина, цундела Дала цунна гечдина, гечдар совнаха цунна ялсамани лур ю аьлла, элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхаъ баккхийтина. И бусалбачу нахана къинтӀера валар и хӀун ду? Иза ша къинтӀера ваьлла а хилла, эцу тӀе Ӏад Ӏаш хилар дац иза. Хьо нагахь санна бусалбачу нахана къинтӀера ваьлла валахьа, хьан бусалбачу нахаца барт бу. Хьан бусалбачу нахаца барт балахьа, шуна юкъахь беркат ду. Беркат хилча, шуна юкъахь толам хуьлу. Аша баьккхина болу толам шу карара дӀа ца боьду. Муха шу толам алсам болу, шорло. Нагахь санна шу вовшийн къинтӀера довлуш далахь, шу вовшийн гечдеш далахь, шу вовшийн гӀо деш хуьлу тӀаккха. Шуьга вовшийн хьагӀ ца хуьлу. И бахьана долуша, и Делан къинхетам, и Делан беркат, и Делан гӀо, и Делан ницкъ шуна тӀебогӀуш хуьлу. И ду и чӀогӀа и диканаш. Нагахь санна иштта дацахьара, нагахь санна шу вовшийн къинтӀера довлуш дацахьа, тӀаккха иштта ца хуьлу. Масала, Дала муха боху: «وأطيعوا الله ورسوله». Шу хилийла муьтӀахь АллахӀана а, юха цуьнан пайхамарна а. «Ва ла таназаӀу». Шу декъа ма лойла, къийса ма лойла шу, боху Дала. Къийса ма лойла шу. И иштта ду, и иштта дац, и иштта дан деза, вуьшта дан деза боху, шу къийса ма лойла. ХӀума дийца, муха дан деза. Амма цхьана хӀуманна тӀехь саца а саций чекхдовлийла шу. ХӀан-хӀа, аша ас бохург ца дахь, со шуна юкъара дӀавоьду аьлла, дӀа ма гӀойла. Хьайна къовсам тӀехь цхьамма халахетар динехь массанехула, шу къийсалучу хенахь цхьамма халахетар до. Ала гӀерташ хӀума аьлла а хуьлу, ала ца гӀерташ аьлла а хуьлу. Амма шу Ӏалашо йоккха ю, шу цхьа боккха толам баккха гӀерташ ду. ТӀаккха цо хӀун гойту, шу вовшийн къинтӀера девлла хила дезаш хилар гойту цо. Цундела «ва ла таназаӀу», шу къийса ма лойла аьлча, къийсаделлачул тӀаьхьа и гена а даккхий, эцунна тӀехь дӀаса ма гӀойла шу. Шаьш цхьа хӀума дийцинчул тӀаьхьа, ахь бохург кхеча динехь, ца динехь, царна къинтӀера а валий, царна тӀаьхьа а хӀоттий, уьш дан гӀертарг дина чекхволийла хьо, ахь бохург цара ца динехь, Дала цхьана дикачу агӀор и хьарча а дина, карча а дина, шуна толам лур бу хьуна. «Фатафшалу ва тазхӀаба рихьукум», боху Дала. ТӀаккха шу декъалур ду, юха тӀаккха шу толам дӀагӀур бу, боху Дала. Нагахь санна шу вовшийн къийса а делла, шу декъалой, ша шуна юкъара дӀавер ву, ша шуна шен толам лур бац, боху Дала. Ша шуна юкъара дӀавер ву, ша шуна толам лур бац. Шу вовшийн шаьш дан дезарг дийца, «ва шавирхӀум фил амр», аьлча, шура е аша. Муха хӀун дича, хӀун бехал хир дара те, муха дика хир дара те аьлла. Амма айхьа бохург ца дича, оьгӀазвахана дӀа ма гӀойла, дов даьккхина, хьажа юьӀий шад хӀоттийна. Ца дахь аша ас бохург, ца дахь ца до-кх аша, хӀун де? Делахь вай цхьаъ ду, вай Ӏалашо цхьаъ ю. Аьлла, я АллахӀ, гӀо де ахь хӀокхарна, хӀорш галбевлла-м хета суна, делахь гӀо де ахь, я АллахӀ, ша болу толам хьоьгахь бу-кх. Ас бохург дича толам хуьлуш, ас бохург ца дича эшам хуьлуш дац хӀара, аьлла, хьайна уьш нийса ца хетахь, векъа ца валархьама, хьо царна тӀаьхьа хӀотта ма волий, царна дӀакъу дай. ТӀаккха АллахӀ Делора шуна толам хир бу. Амма аша ас бохург ца дина аьлла, хьо дӀавахча, юха дори дӀавахча, шуна эшам хир бу. Хьо дӀавахаро кхин чӀогӀа эшам бийр бу, ахь бохург цара ца дарал совнах. Ахь бохург цара ца дарал совнах, хьо дӀавахаро кхин боккха эшам бийр бу шуна. Цундела хаа деза, векъа ца вала. Хаа деза, ша къовсавалара тӀехвала ца везар. Цигахь саца хаа деза, и чӀогӀа коьрта хӀума ду. Цундела Дала боху: «Вал Ӏафина Ӏанин нас», нахана къинтӀера бовлуш бу уьш. И чӀогӀа коьрта хӀума ду иза. И цхьаболчохь, масала, со хьуна къинтӀера ваьлла аьлча, и меттахь цхьа иштта соцуш хӀума дац иза. Хьо оцу стагана къинтӀера валаро боккха толам бу бохьуш. Хьо оцунна къинтӀера вели, дори хьуна къинтӀера вели, хӀара цунна къинтӀера вели, аьлча вовшийн юкъахь хьагӀ ца хуьлуш шу, ткъа вовшийн безам хуьлуш шу, вовшийн дукха дезаш шуна. Шу вовшийн дукха дезарало, и бахьана хӀоьттина, шу гӀийла далахь, шу кӀезиг далахь, шу эгӀаз далахь, Дала шуна гӀо до, Дала шуна толам ло. Цундела боху Дала: «Вал Ӏафина Ӏанин нас», ийман диллина болу нах бу, вовшийн къинтӀера бовлуш, гечдеш, шайн хьакъана къинтӀера бовлуш. Хьуна гӀийбат динехь, масала, шу Делан некъа тӀе арадевлла къахьоьгуш ду шу. Амма цхьа а шеко йоцуш нисло хӀокхо доцучунна олу, цо кхунна олу, къайлах, къулах тӀехаш. Ахь даиман ала: «Я АллахӀ, нагахь санна хӀокхахь цхьа а валахь суна лийна, суна гӀийбат дина, я АллахӀ, со къинтӀера ваьлла хьуна, эцу наха суна гӀийбат дар бахьана долуш тхуна эшам ма ло ахь, цо гӀийбат ца динчу санна дӀанисде ахь», ала. Кхечо иштта ала, вовшийн къинтӀера девлла хила, юьхь дуьхьал аьллехь, тӀехаш аьллехь, тӀаккха и бахьана хир ма ду, и бахьана хир ду аша боккха толам баккха. И бахьана хир ду аша йоккха бусалба пачхьалкх кхолла. Бусалба нах вовшийн къинтӀера бовларан тӀехь тӀедоьзна ду и бусалба пачхьалкх хила. Иза чӀогӀа доккха хӀума ду, и доккха хӀума дацахьара, сийлахь волчу АллахӀ Дала шен сийлахь долчу къамелехьа и дешнаш иштта дуьйцур дацара. «Вал казиминал гӀайза», уьш бу шайн оьгӀазло шайна чохь къайлайоккхуш, йоцуш санна, ахь шен новкъа даийтинехь къайлайоккху цо и. Хьуна вон хӀумаш ца дуьйцу цо, «вал Ӏафина Ӏанин нас», тӀехула шайна хетийтина долу хала, цунна къинтӀера а бовлу уьш ца хилча санна. И хӀума цара дар бахьана долуш, ас дугӀ-дугӀ дийцахь иза, и бахьана хуьлу цара бусалба пачхьалкх кхолла а. Элчан асхьабаш, Дела реза хуьлийла царна, уьш инзаре цундела вовшийн къинтӀера бовлуш хилла, вовшийн гечдар доьхуш хилла цара, и бахьана долуш вайна цара дина долу хӀумаш хууш ду. Цара яккхий пачхьалкхаш схьа а яьхна, церан карахь даккхий латтанаш а хилла, цара толамаш а баьхна, уьш эша а ца эшна. Уьш иштта мел хилла. Цундела и хӀума хӀара Къуръан эхарте кхаччалц лелаш ду. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, нагахь санна вай иштта хилахь, оьгӀазло лачкъа а еш, вовшийн къинтӀера а довлуш, вовшийн гӀийбат дина хуьлийла, ледарло яьлла хуьлийла, массаьргара а йолуш хуьлу иза. Цхьа а цуьнах цӀанвина а вац, хьоьгара ер яц аьлла. Амма иза ца яьлча санна къинтӀера а девлла, вай иштта хилахь, иза бахьана ду АллахӀа толам бала. Цундела дуьйцуш ду Дала иза, жима хӀума доцу дела. «والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس». ОьгӀазло цара къайлайоккху, къинтӀера а бовлу уьш нахана, бусалбачо. «والله يحب المحسنين», тӀаккха боху Дала, АллахӀ ва ма ву дукха безаш, дика Ӏамалш еш берш. И дика Ӏамалш муьлш ю? Царах цхьаъ хӀорш ю уьш, муьлхаш ю уьш? Сихвалар дика Ӏамал яр тӀехь, муьлхха дика Ӏамал яр тӀехь сихло иза. Масала, кху чу догӀур ду шина стеган вовшийн дов даьллехь. Масала, дов даьлла, я летта хуьлийла и шиъ, я вуьшта гӀийбат дина хуьлийла цаьршимма, я вуьшта вовшийн бага тоьхна хуьлийла цаьршимма. Цаьршинах хьалххе тӀеведдаг, сан ваша, суна къинтӀера валахьара хьо, соьгара яьлла ледарлонна со хьайга лерина, цо алахь, и стаг диканиг ву Далла гергахь. Эцу стага и дар бахьана долуш Дала толам бала там бу царна. Эцу стага и бахьана долуш беркат тӀедоссу там бу царна. И жима хӀума дац, иза бусалба пачхьалкх кхоллал доккха хӀума ду иза. Пачхьалкх кхоллаялар доккха хӀума ду иза, бусалба стаг шена къинтӀера ваккхар, бусалба стегара шена гечдар дехар, шегара яьллачу ледарлонна. Ша бусалбачу нахана къинтӀера ваьлла хилар, иза бусалба пачхьалкх кхоллаялал доккха хӀума ду иза. И жима хӀума дац. Цундела боху Дала: «والله يحب المحسنين», АллахӀ ва ма ву дукха безаш, дика Ӏамалш еш берш, дика нах. Уьш муьлш бу, ас хӀинца ма-аллара, дика Ӏамал ян гӀерташ къахьоьгуш бу уьш. Царах цхьа къам дика Ӏамал къинтӀера ваккхар ю, ша цхьанна зен динехь, сан ваша, суна къинтӀера вала алар. ШолгӀа дика Ӏамал ша къинтӀера валар ю. ОьгӀазло къайлаяккхар ду. Иштта ламаз дар, марха кхабар, закат дар, Делан некъа тӀе къахьегар. Хьо иштта бусалба нахаца кӀеда валахь, «ومن يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبونه ويحبونه», боху Дала, нагахь санна шу шен дин чуьра духадовлахь, ислам динера дӀадовлахь, ша кхин къам далор ма ду. Иза нахана ша везаш хир ма бу, шена уьш безаш хир ма бу. Церан сифаташах Дала цхьа сифат муха даладо? Ийман диллина болчу нахаца кӀеда бу уьш, боху цара. Аьлчи хьо ийман диллина валахь, хьо ийман диллина волчу стагца кӀеда хила везаш ву. Дала ши сифат даьккхина цигахь. Дуьххьарлерниг, керста нахаца уьш шога бу, ийман диллина болчу нахаца уьш кӀеда бу. КхоалгӀаниг: «ولا يخافون لومة لائم». Кхера а ца кхоьру уьш шайна хало хиларна. И кхо сифат цаьргахь далахь, царна толам хуьлуш бу. Цундела иза чӀогӀа коьрта хӀума ду иза. И ледарло йина цхьа жима хӀума ду моьттуш Ӏаддита мегар дац иза. Иза Делан некъа тӀехь къахьегар кечамаша цхьа кечам бу. Делан некъа тӀехь къахьегар кечамашах кечам муха бу? Масала, Дала боху: «وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة». Аша бойла кечам, боху Дала, шен некъа тӀехь къахьегар. И кечам ма маса декъе бекъалуш бу? Дуьххьара ахь кечам бан безаш бу хьайн коьртаца. Аьлчи хьуна хаа дезаш ду, хьайн дех, хьайн са кеччо дезаш ду ахь. Хало хир ю, атто хир ю, толам хир бу, эшам хир бу. Хьайн корта кечбо, хьайн дех кечдо ахь тӀедеана долу муьлхха хьолан. ТӀаккха Ӏилма Ӏамадо ахь хьайна цхьа жиммал мукъанен, хьарам-хьанал тӀехула мукъанен хьайна довзуьйтуш. ШолгӀа хьайн дог кечдо ахь, дуьххьара корта кечбо ахьа, шолгӀаниг хьайн дог кечдо ахь, АллахӀа герга воьдуш, ийман гулдо ахь хьайн даг чохь. КхоалгӀаниг хьайн дех кечдо ахь, хьайн могушалла кечйо ахь. ДоьалгӀаниг тӀаккха бен дац и гӀирс. ДоьалгӀаниг. Герз иза доьалгӀаниг бен дац. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, И герзал хьалха кхо хӀума ду: корти, догги, дегӀи. Даг чохь дуьззина ийман хила дезаш ду хьан, хьайн ницкъ ма-ббу хьан гулдина. Коьрта чохь хьайн дегӀ кечлуш хила дезаш ву хьо, тӀейиъна йолу халонна кийча хила. Ца воха, гал ца вала. Масала, Элчано ма боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «والتولي يوم الزحف». Даккхийчу къинойх къа муьлхарг ду? МостагӀчун букъ тохар. اجتنبوا, ма боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, السبع الموبقات, шу ларлолаш ворхӀ хӀуманах. Царах цхьаъ муьлхарг ду? التولي يوم الزحف, букъ тухар мостагӀчун. Амма ахьа букъ тухур бац, нагахь санна ахьа хьайн корта кечбинехь, хьайн дог кечдинехь. Ахьа букъ тухур бац. Мули ахьа юьхь тӀе йолу чекхвер ву, юьхь тухур ю ахьа царна, хьайн юьхь гойтур ю ахьа. Цундела уьш чӀогӀа коьрта хӀумаш ду. والذين إذا فعلوا فاحشة. ТӀаккха кхидӀа буьйцу Дала, и ийман диллина болу нах уьш муьлш бу? إذا فعلوا فاحشة, нагахь санна цара цхьа галдаьлларг динехь. Фахьишат иза дукха хьолахь зина ду, амма муьлхха кхин цхьа боьха Ӏамал ю иза. Нагахь санна цара боьха цхьа Ӏамал йинехь, أو ظلموا أنفسهم, я муьлхха цара шайн цхьа дегӀан зе динехь, аьлчи Дала магош доцуш долу кхин цхьа кегий къинош цара динехь, ذكروا الله, ша и къа динчул тӀаьхьа АллахӀ дагавеа цунна. Хьажахь соьгара даьлларг. Я АллахӀ, суна гечде ахь, олу цо. فاستغفروا لذنوبهم, юха гечдар доьху цара шайн къиношна. ТӀаккха боху Дала: ومن يغفر الذنوب إلا الله, ткъа мила ву АллахӀ воцург гечдеш къиношна? Цхьа а вац бохург ду иза. ولم يصروا على ما فعلوا, эцу шаьш деш долу къинош тӀехь совца ца совцу уьш, мухӀале тоба а дой дохко бовлу уьш, ша лелош долу къа тӀехь саца ца соцу иза. وهم يعلمون, царна хаа хаьа иза. Аьлчи, Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам, муха боху Деле: فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا. ХӀай сан Дела, ас элира хьуна цаьрга, АллахӀегара шайна гечдар деха, и баккъалла а гуттар а чӀогӀа дуккха гечдар деш ву шуна. Нагахь санна шу иштта хилахь, يرسل السماء عليكم مدرارا, АллахӀ Дала стигалара догӀа доуьйтур ду хьуна шуна. АллахӀ Дала стигалара догӀа доуьйтур ду бохург, рицкъ хир ду шуна бохург ду иза. ХӀунда аьлча догӀа ца диъча, хи ца хилча, хӀума хьал ма ца йолийца? Я бежанан яжа бурт ца хуьлу, я йийнарг тӀе а ца йолу. ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Доьзалш хир бу хьуна шу, шу реза долчу кепара, шуна муьтӀахь болуш, дика а, могуш. Иштта бошмаш хир ю хьуна шу, стоьмаш хир бу хьуна шу, диканаш хир ду, бахам хир бу шу, элира боху Нухьас. Аша Делегара шайна гечдар дехахь, стигалара рицкъ догӀур ду шуна, доьзалш хаза дебар бу шу, шуна луъучу кепара, шу реза долуш йоӀ, кӀант хир ду шу дуккха а. Бошмаш хир ю шу. Амма уьш Ӏеса хилира. ТӀаккха Нухь-пайхамар хӀун боху, Ӏалайхиссалам: رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا. ХӀай сан Дела, цхьаллиг цхьа керт ма йитта ахьа, керста хӀаллак ца еш. Ша берриге хӀаллакбе ахьа уьш, аьлла цо. И маца хилла цара Делегара шайна гечдар ца дехча? Цундела Дала боху хӀокхахь: والذين إذا فعلوا فاحشة. Бу и нах, шайгара цхьа боьха къа даьлча, даккхий къинош девлча шайгара, даккхий къинош шайгара девлча, أو ظلموا أنفسهم, я кегий къинош цаьргара девлча, ذكروا الله, цара АллахӀ хьахаво, АллахӀ дагавогӀу цунна, хьажахь, Дела-кх хӀара соьгара, Дала магийна доццушехь. فاستغفروا لذنوبهم, юха Делегара цара шайна гечдар доьху, я АллахӀ, хӀара къа даьлла соьгара, гечде ахь суна, аьлла. ومن يغفر الذنوب إلا الله, тӀаккха Дала боху, ткъа мила ву АллахӀ воцург къиношна гечдеш? Цо боху, и бохург хӀун ду? Ша гечдийр ду, шуьгара хӀуъа къа даьлчи, аша тоба динехь, ша шуна гечдийр ду шуна, ша дага а ваийти, нагахь санна шайгара даьлларг хӀуъа мел ирча къа хиларх, ша дага а ваийти, шегара гечдар деха, ша шуна шу къин гечдийр ду шуна бохург ду иза. ولم يصروا على ما فعلوا, амма шаьш эцу деш долу къин тӀе а товжий, и чекхдовлий дӀа ма гӀо, тоба де, وهم يعلمون. أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم. Уьш бу хьуна уьш, боху Дала, АллахӀ Дала шен къинхетам шайх бен болу. Шайн бекхам, АллахӀан къинхетам хир бу царна, шайн Делегара къинхетам хир бу царна. وجنات تجري من تحتها الأنهار. Иштта ялсаманан чохь стоьман бошмаш хир ю царна, хаза товш дитташ долуш. Шайна кӀелдахьашхула татолаш лелаш, шайна юкъахула татолаш лелаш, خالدين فيها, уьш цу чохь гуттаренна даиман хир бу, цкъа а лийр боцуш, я и бошмаш, я и бахам цаьргара цкъа а дӀа а боккхур боцуш, ونعم أجر العاملين, ма хаза, ма товш, ма йоккха ял ю и Ӏамал ечарна, боху Дала. Муьлш бу и Ӏамалш еш берш? ХӀун Ӏамалш ю цара еш ерш? Ас хӀинца ма-аллара, дика дан, дика Ӏамал ян сихло уьш. ОьгӀазло къайлайоккху цара. Бусалбачу нахана даиман къинтӀера волу иза. Дика Ӏамалш еш ву иза. Шегара цхьа къа даьлча, жима я доккха, башхо яц, тоба до цо, АллахӀегара шена гечдар доьху цо. И ялсамани АллахӀана, ялсаманенаш дуккха а ю, царах цхьаъ Фирдовс ю. Элчано аьлла, صلى الله عليه وسلم: إذا سألتم الله الجنة فاسألوه الفردوس. فاسألوه الفردوس. Нагахь санна аша Делегара ялсамани йоьхучу хенахь, аша ехийла Фирдовс. فإنه أعلى الجنة, баккъалла иза, и Фирдовс, массо а ялсаманел а уггар лекха ялсамани ю шуна, وأوسط الجنة, ялсаманел уггар юккъахь ерг ю шуна иза. Иза Ӏаршанна, Ӏарша шен тхов болуш ю хьуна, аьлча иза ялсаманан тхов, иза АллахӀан Ӏарш ю. Дала кхечанхьа боху сурат Хьадид чохь, сийлахь волчу: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سابقوا إلى مغفرة من ربكم. Шу сихлойла шайн Делан къинхетамах тӀедаха. Шу сихлойла шайн Делан къинхетаманна тӀедаха. عرضها كعرض السماء والأرض. И шу Делан къинхетам бан ма бу, стигалний, латтанний санна юкъахь йолуш йолучу оццул йоккха башхонна. Аьлчи, Делан къинхетам боккха ма бу, стигалний, латтанний юкъахь йолуш йолу меттиг мел ю? Иштта я кхин дукха, аьлчи, шен къинхетам боккха бу бохург ду иза. Уьш Делан сифаташ амма, уьш ша доза доцуш ду. الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية. Дала иштта сурат Бакъара чохь боху, уьш бу уьш ша шайн даьхни цу тӀе нафакъ луш, сагӀа луш, буьйсанна а, дийнахь а, къайлах а, къулах а, аьлчи, нахана гойтуш а ло цара, шайн нийят цӀена долуш. Я къайлах ло цара, гуттар а чӀогӀа шайн нийят къайла а доккхий. Цундела и Делан дикане бан гӀерта безаш бу. Элчано муха боху, صلى الله عليه وسلم, оьгӀазлах лаьцна: ليس الشديد بالسرعة، ولكن الشديد الذي يملك نفسه عند الغضب. Ницкъ берг иза чехка верг я гӀорасиз дерг вац. Ницкъ берг иза ву, ша оьгӀазвахча, шен оьгӀазло сацош верг. Ша оьгӀазвахча, шен оьгӀазло сацош верг. И ву и ницкъ берг, боху Элчано, صلى الله عليه وسلم. Иштта Элчано, صلى الله عليه وسلم, шена хьехар де, весет де аьлча, Элчано хӀун аьлла, صلى الله عليه وسلم: لا تغضب. Хьо ма хилийла оьгӀазе. ОьгӀаз ма гӀойла хьо, аьлла Элчано, صلى الله عليه وسلم. Иштта боху Элчано, صلى الله عليه وسلم: ما نقص مال من صدقة. СагӀа деллера аьлла цхьаллиг цхьанна даьхнийн тӀера эшам ма ца хилла. وما زاد الله عبدا بعفو إلا عزا. Я цхьаллиг цхьана стагана тӀе сийлалла бен ма ца кхетта, и нахана къинтӀера ваьлча. Масала, цхьаволчо олу-кх: «А, со иштта къинтӀера ваьлча, цунна со ледара хетар ма ву, пайда боцуш хетар ма ву. Цундела цхьаъ ца дита ца волу со». Амма Элчано хӀун боху, صلى الله عليه وسلم: وما زاد الله عبدا, АллахӀа тӀетухур ма дац лайнан, بعفو إلا عزا. И нагахь санна бусалбачу нахана къинтӀера ваьлча, цунна сийлалле бен АллахӀ Дала тӀетухур ма яц. Аьлча хьо бусалба стагана къинтӀера ваьлча, ахь цунна гечдича, хьайн хьакъ. Дала хьуна тӀе сийлалле бен тухур ма яц, боху Дала. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела ма моттийла, хьо бусалба стагана къинтӀера ваьлча, со пайда боцуш хетар вуй, ледара хетар вуй. Хьо Аллахьан гергахь сийлахь ву-кх, и тоьуш хила деза хьуна, наха хӀуъа баьхчий а. Дала хьан сий хьалаайча, يعز من يشاء ويذل من يشاء. Шена луъучун сий хьала а ойу ша, шена луъучун сий охьа а доккху ша, боху Дала. Нагахь санна хьан сий хьаладаккхахь, хьайн охьадаккха ца вац, охьадаккхахь, хьаладаккха ца вац. Аьлчи, хьан сий хьоьх доьзна дац. Хьо нахана къинтӀера ваьлча хьан сий ца хуьлуш а, ца ваьлча хуьлуш а дац иза. Дала хилийтахь хир ду хьан, ца хилийтахь хир дац хьан. Цундела нахана хетарг, бахарг бохург нехан ойла Ӏадда Дала а сийлахь волчу, юха цуьнан элчано а, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бохург де, аьлчи, нахана къинтӀера волуш хила. ومن تواضع لله رفعه الله. Цундела Аллахь Дала шена муьтӀахь хиллачарах дойла вай. Аллахь Дала шена Ӏеса хуьлучарах лардойла вай. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.